Kawan, kawan. Ai. Kito kan sekadar bagi saran. Iya, bagi saran. Ibu-ibu nan di muko ko payuang ka balakang. Kalau ibu ko ka ado angok, ka payuang. Itu aja. Kalau ka ado angok, ibu-ibu tu ka payuang. Apa STNK tadi? STNK batua. Kalau batua? Ya. Ah, jadi bagi hadiah kawan, ya? Hadiah. Nah, ada sedikit kami dari berita tu. Nah. Ukuran bukan satu persoalan. Dan masalah penting sekarang selesaikan. Jadi, kok ketek, kalau kadang suasana, ampun, kan dulu. Iya, amin. Nan gadang paketek. Ibu siapa yang tadi lapik sembahyang? Pak, lepas tu, Pak, Pak. Pak, tu, tu. Kita tetap main sakali warna kupon kita nan tadi. Oh, iya, iya. Selesai. Kita keren, eh. Kita bapak ya, main lagi. Eh, nan lain lah. Nan lain lah. Hadiah 10 kita bagi. Tarik. Ah, tu. Itu habis hadiah kita. Oh, oke, nang. Oke. Oke, nang. Sebenarnya lagi aja gue lagi aja. Ah, pasti punya, Pak.